Nyob zoo na ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa suav quas dlawg. Ntawm no kuv lub npe hu ua Laj Foom Hawj. Hnub no yog lub 12 hlis ntuj vas thib 1 xyoo 2025. Lub sij hawm no kuj yog thaum 11 moos sawv ntxov lossis 11 moos yav tav su. Yog li ntawd hnub no yog ib hnub kws zoo hnub zoo nyoog kws kuv tuaj txug nraag lub cemetery kws lub qhov chaw kws thaum 2017 vas thib 1 lub 12 hlis ntawd, kuv quas puj kws yog Paaj Muas kuv tus nam nkauj txhaj qab nraug txhab noog, nws tau taag sim neej es peb coj nws lub cev tuaj zais rau ntawm theej chaw nuav. Lub sij hawm ntawd lug rau tam sim nuav yog tau 8 lub xyoo nkaus. Tau 8 lub xyoo nkaus kuv yeej ncu quas ntsoov has tas txwm nkaus rau hnub no es kuv rov qaab tuaj saib nws. Ua ntej kuv yuav has ntxiv rau yav tom ntej mas yog kuv xaav lug has kuv lub neej me aiv pub rau mej suav quas dlawg tau no hab tau noog lossis kuv yuav muab has kawg ca rau huv lub ntuj online ntawm no tseg ca ua kev ncu txug hab ua paj vaj tseg. Mas kuv tus nam tsev Paaj ntawm no hab kuv wb lug sib sau tau 35 lub xyoo. Wb muaj ob tug tub plaub tug ntxhais. Wb lub neej wb yeej has tas wb rau rau sab khwv. Wb rau rau sab khwv lug paab tej me tub me nyuam kom puab txhob ntshaw luag noj luag hnav, txhob moog ua laib ua cuam, es rau sab kawm ntaub kawm ntawv, es kom puab lub neej zoo rau yav pem suab. Yog li ntawd wb kuj khwv khwv heev ces thaum txug lub 2012 ces nws kuj pib muaj ib tug kaab mob. Nws raug ib tug kaab mob rau nws ces peb coj moog hoo maum. Ces thaj maum kuj has tas, o, yaam kaab mob no, yaam phaj nyaj no mas peb kuj tsi paub tas yog vim li cas nws txhaj le tau. Tiam sis yeej paub quas ntsoov tas cov quas puj Asia, cov quas puj Asia hab cov quas puj Khej Dlub no nyoog 35 moog rau 50 ntawd mas kev kheev raug cov kaab mob li ntawm no. Mas peb kuj tsi pum qaab yuav muaj ib co tshuaj twg yuav khuv tau, tab sis peb yeej tsuas yog muab cov tshuaj rau noj rau haus ua kom nyob taug hab xwb. Mas yog ntev moog lawm tes cov phaj nyaj no yuav lug tua tej sab tej rauj tej plawv. Es peb qha li no rau mej paub ua ntej. Ces nws hab kuv wb yeej txhawj txhawj, tes wb yeej thov Vaajtswv los thov Vaajtswv tag npaum, moog ntsib thaj maum los ntsib tag npaum, ho yuav Moob tej tshuaj kws Moob qhuas has tas zoo qhov ub qhov no zoo 100 tsav yaam mob ntawd los wb yeej yuav coj lug tshaub haus coj lug noj los tug mob yeej tsuas yog nyob taug xwb. Ces nws yeej quaj quaj rau kuv, nws yeej has tas lub nplaj teb no zoo zoo nkauj, es nws yeej tsi tau xaav ncaim moog ib zag le. Ces nws pheej quaj le no seev le no rau kuv. Ces muaj ib nub tes kuv moog ua hauj lwm, nws nyob tsev, kuv moog hauj lwm tom, wb yuav tau ib lub bakery, tes kuv moog hauj lwm, tes kuv lug tsev tes kuv hu rau nws. Ces kuv has rau nws has tas, Txhob txhawj, koj txhob txhawj na, es wb tub yuav mus ntsib koj tus uncle, koj tus uncle yog ib tug doctor plawv no, ib tug heart surgeon nyob rau Fresno. Es wb mus ntsib nws es yog has tas nws paab tau le caag los paab, nws has tas yog yuav yuav lub plawv no los kuv mam muab kuv lub plawv rau koj es koj txhob txhawj txhawj. Ces Wb tham li ntawd tag tes kuv khwb xov tooj tes kuv lug txug tsev. Thaum kuv lug txug tsev tes nws twb muaj ib tug phooj ywg tuaj saib nws lawm hab. Ces kuv qheb los qhov rooj lug hauv tsev ces ua cas kuv pum tus phooj ywg sab pig zog kua muag tes nws tas nws yuav lug moog lawm no tes nws tawm plawg lug moog lawm. Tes kuv txhaj has rua nws tas, has rua quas puj tas yog caag meb quaj. Tes kuv quas puj txhaj le has rua kuv tas twb yog koj hu xov tooj lug li ntawd kuv muab tso rua speaker wb noog, es koj has tas wb moog ntsib thaj maum es yog txaus hloov plawv los koj mam muab koj lub plawv rua kuv no es wb tu saib wb quaj xwb os no tes kuv tas txhob quaj. Ces nub ntawd ces taag le ntawd. Ces nub tom qaab yog nub vas xuv, ces muaj ib co Moob puab ua dawm tau ib co khoom ntau ntau moog rua tim ib lub tsev txag hab. Ces nwg tuaj paab kuv ua num. Nwg tuaj paab kuv ua num ib nub taab suj dlua tes nwg has tas nwg nkeeg nkeeg lawm hab, num los tub taag lawm hab tes nwg yuav lug moog tsev es ca kuv nyob es kuv tu tej khoom ntawd taag tes kuv mam lug. Tes kuv tas ua le hov, koj moog es ib chim kuv lug es kuv le lug, tu ua hauj lwm taag tes kuv le lug. Tes nwg lug lawm, tes kuv tu khoom taag tes kuv kaw qhov rooj ces kuv lug tsev. Ces kuv lug txug tsev ces nwg muaj ib tug phooj ywg long time, ob tug sib raug zoo heev, txij le peb lug nyob huv Sacramento ntawm no. Ces tug nam tsev ntawd tuaj nrug nwg nyob tham thaam pem. Tes kuv lug txug tes peb kuj lug nrug ob tug nyob hab ces peb txawm thaam pem. Peb tham thaam ib plag ces kuv quas puj tub sab sab heev lawm na, ces nws cia li lug txug caug rau ntawm kuv quas puj. Ces nws lug has tas thov kuv quas puj zaam txim rau nws. Tsis paub has tas nws tej kev txaug kev txhum, ob tug tej kev muaj txim txhum ntawd yog dlaab tsi. Ces nws cia li lug txug caug rau ntawm kuv quas puj xub ndlag ces nws lug has rau kuv quas puj has tas thov kuv quas puj zaam txim rau nws. Tes kuv quas puj tsis teb na, kuv quas puj yeej tsis teb ib lus li, tes kuv quas puj cia li has rau kuv has tas ua caag zoo li ua tsis taug paav lawm, ua caag zoo li nws ua tsis taug paav no. Tes kuv has tas yog li ho tes kuv dlha moog muab cov tshuaj rau koj haus. Tes kuv txhaj moog muab kag tau cov tshuaj laub kag rau ntawm rab nyuag dlav, qhib qhov ncauj es muab rau nws haus no ces nws tas haus tsis taug, haus tsis taug thov tuab plag no. Tes kuv muab cov tshuaj ca kag xwb, ces nws has kag rau kuv has tas sov zoo nkaus li yuav tuag, nws sawv tsees ces nws tas zoo nkaus li yuav tuag. Ces kuv txhaj le moog muab nws puag nkaus rau ntawm kuv xub ndlag. Puag nkaus rau ntawm kuv xub ndlag xwb tes kuv noog nws lub cev, nws lub plawv tu nrho ntawm kuv lub xub ndlag, tu nrho li ntag. Koj yeej noog yeej ntsag nkaus zag ntawm koj lub xub ndlag no nws ib nyuam nrhaaj xwb. Tes quaj lawg xwb, kuv quaj lawg xwb ces cov me nyuam dlha sau txaj nplog quas ntas lug tas yog ua caag, tes mej nam ua le ko lawm, ua le nuav lawm no tes puab tas hu ambulance no tes puab hu kag ambulance. Ambulance tuaj txug tes puab muab nws ua CPR los nws tsis xeev. Puab xuas lub heart pump lug pump nws lub plawv los lub plawv tsis ua zug li lawm. Tes puab has tas, puab ib tug saib ib tug, tes kuv tub yeej paub has tas tub taag thaum nws puag, kuv puag ntawm nws lub xub ndlag lawm. Tes puab tas puab coj tim hoo maum no tes puab txhaj le coj lug rau tim hoo maum es peb mam caum qaab moog. Tes peb caum qaab moog txug tes nws tsis zoo li txhua nag txhua zag. Es koj moog txug yuav ntawm hoob ER ntawd es puab nim tso dlej, tso lub heartbeat machine, lub temperature tso es nim nrov li li laus laus, es nws nim pw sau lub txaaj. Peb mus txug ntawd tes luag tsi has kuas moog huv le lawm, luag has tas kuas moog nyob tom lub hoob no. Ces thaum peb moog pig hlo rua lub hoob tes nyag taug nyag quaj lawm xwb, nyag taug nyag quaj nplog quas ntas. Tes ib plag xwb ces tug ntaub tawm lug, ces tug ntaub tawm has tas, has rua mej tsev tuab neeg paub has tas peb paab tsi tau nwg lawm na, es nwg moog lawm, es nrug mej tu sab, es mej nyob twj ywm nuav es ib plag peb mam coj nwg lub cev lug rua mej saib xwb. Tes ib plag ntshis ho xwb ces puab caab nwg lub cev lug, lob nwg lug, ces nwg lug txug, coj nwg lug txug tes suav dlawg quaj nplog quas ntas. Lub sij hawm ntawd tes kuv nam tais hab kuv dlaab laug ob tug los tuaj. Kuv dlaab pub cuag hab yawm cuag ob tug los tuaj. Tes tuab plag ntshis ces caag lub foob nrov, kuv tus ntxhais Molly lub foob nrov, ces nwg txawm txeeg nkaus, ces nwg txawm hnov nwg teb tag, Mob, mob. No ces taag le ntawd lawm xwb. Ces nwg has tas thaum nwg txeeg nkaus lub foob ntev no, nwg nam lub suab tas Molly, Molly, no tes lub suab yob quab zug lawm xwb. Ces kuv quaj quaj, ces kuv has rua kuv nam tais tas, kuv nam, thaum pab wb yuav sib yuav, koj tsi tshem pab, koj tsi tshem pab wb has tas yuav ca pab yog kuv ces xum ca ib pawg av zoo dlua. Hnub no pab tsi ntsuj plig nyob lawm, koj yuav has li cas? Tes tsum le ntawd xwb, tes peb ua nwg lub nteeg yog lub 12 hli, peb ua vas thib 23, 24, 25, 26, yog xyoo 2010 xyoo nuav hab es txwm nkaus yim lub xyoo rua nub no. Nub no kuv rov qaab tuaj saib nwg, ces ua ntej kuv yuav has ib qho moog, tes yog muaj ib nub tes nwg lug has rua kuv has tas thaum nwg tsi tau tuag nwg tseem mob mob, ces nwg lug has rua kuv tas koj txiv, nub no koj tsi moog church, es kuv moog church, kuv moog pum nplas nyob nraag church. Kuv tas nplas ua caag koj ho nyob nuav no, nplas tas nplas rov qaab lug lawm no. Kuv has rua koj has tas yog ua caag tag nrho puab cov viv ncaus nplas ib leeg mas zoo nkaus le tug tsim txaj sab plawg, moog ua neej mas moog lawm ntsag tub, moog ua neej tag tag moog hlub kwv hlub tij, es moog lawm ntsag tub xu taav no es ua caag nplas ho rov qaab lug txug hov ntawd. Koj le cov tub tsi tsim txaj es tug ua le caag los muaj taag lub caum nam tais nplog quas ntas, tab sis nplas mas nplas moog ua neej ntawd tag, ces nwg tsuas pav pav le ho rua kuv xwb ces taag le ntawd tes ua tom qaab no nwg moog tag tau ib lub xyoo hov tes, yuav laug ib lub xyoo hov tes kuv xav xav kuv kuj sab heev, tsi muaj tug paab, tsi muaj tug nrug kuv has lug, tsi muaj tug txhawb kuv lub zug. Ces kuv txhaj xav tas ca kuv hu rua nplas, ca kuv hu rua nplas saib nplas puas kaam lug nrug kuv nyob, lug txhawb kuv lub zug. Ces kuv txhaj hu rua nplas, kuv nrug nplas tham ces nplas kuj tas yog ua phooj ywg mas yog sib hlub sib nyam los nplas yeej xav tas nplas yuav ntshai ib lub neej hab no tes kuv txhaj le nrug nplas ua phooj ywg txug nub kws wb sib tau ntawd. Tab sis Ntev ntev tes kuv yuav tsis has ntau, es kuv yuav muab tso tseg li ntawm no rua dlaim phaj ib no na. Phaj ob moog kuv yuav has txug Nplawm lub neej. Es Nplawm lub neej tes yeej yog Nplawm wb yog ob tug muaj teeb meem tab sis poob lug rua Nplawm cov txiv laug txiv hluas, Nplawm cov viv ncaus, yuav poob lug rua kwv tij, yuav poob lug rua neej tsaa, yuav poob lug rua wb pawg ntseeg me aiv ib leeg ib qho hab. Es kuv yuav muab ua ntu quas zug has cov dlaab neeg nuav coj lug khaws cav rua huv ntuj online ntawm nuav. Es yog mej leej twg tiv taam kuv los thov paab muab share rua huv mej tej YouTube, tej Facebook, txhua yaam kws kuv has nub nua yog muaj tseeb. Peb tej lug kws peb has rua huv sau fuab sau cua ntawm nuav tes muaj ob yaam, yaam ib ces yog muaj tseeb, yaam ib tes yog cuav. Yaam muaj tseeb tes peb has taag peb muaj proof tuav ntawm teg. Txawm yog peb tsi muaj proof tuav ntawm teg los peb yeej twv taug lub ntuj daim av. Hua yaam kws peb has tsi muaj tseeb tes peb yeej tsi muaj proof tuav ntawm teg coj lug proof, lossis peb yeej twv tsi taug lub ntuj hab daim av. Es txhua yaam kuv has nub nua tes yog kuv yuav has qhov tseeb ntawm Nplawm wb lub neej rua mej noog rua daim ob daim peb daim plaub daim tsib moog kuv txug qhov kws kawg nkaus. Es kuv has le ntawm nuav xwb os. Es nub nua kuv tuaj saib nwg nraag lub cemetery nuav, kuv txhaj le tuaj has cov lug le ntawm nuav na. Es sib ntsib dlua, ua tsaug.